Ε, όλε. Πες τους άστε τα. Αυτά, για. I rank in Orsi Hobbs List. Þetta er, þetta er frábært. Vá, æsku draumur rætast. Já. Gerst þér einhverja vonur um þetta í vor þegar mótið var að byrja? Við settumst niður í vor saman, við vöndum, við ætlum að halda mitt lokar og við ætlum að fara upp úr deild. Við vorum ákveðnir í því, við ætlum ekki að fara með að land. Þetta var bara eina klúbsins og það hefnaðist. Það gekk upp eins og í sögu. Hvernig var að fara inn í þennan dag? Varstu alltaf á leiðinu upp í dag? Við vorum alltaf á leiðinu, það var ekki spurning. Við vorum ósattir að hafa ekki klárað á Dónasvík. Við vissum að það var lítið, það var ófullnægjandi að vera níu stigum eftir og eiginlega var að koma með þetta í hendurnar. En, og svo kláruðum við þetta í dag, það var ekkert annað sem gekk. Mamma sín! Það er stóðstendingar í dag, þú áttu góðan leik, þetta... Það fyrir ekki bara eina stóðstendingar. Já, ég átti fína dag. En svo kemur Sindri inn og hann er búinn að vera með okkur bestu mönnum. Við erum með þvílíka breytt og þvílíkt flottur hópur. Hvernig var tilfinningin að heyra svo þegar flauta af og Pepsi-lagið kemur hérna og... Dottir kemur hérna. Þetta er ólýsanlegt. Þetta er bara best að þú færið ekkert betri tilfinningu en þetta. Og Reykjavíkurmeistari fyrra, þá fóruðu inn á sundlu og glemdu bikarinn þar. Verðu farið í sundi? Við erum ekki komin neitt bikar í hendur þar ennþá. En það er stefnan, en ég held að við verðum að slepa þessinni. Ekki sund í kvöld? Það er kannski skemmt í garðinni smáröld bara. Æ, Freyr, frábær stund í Breiðholti. Já, heldur betur maður. Ólýsanleg stund. Hvernig eru tilfinningarnar hjá þér núna? Mikið þakklæti og... ofboðslega stoltur af öllum í félaginu, strákunum. Svona, þannig sé bara hræður, sko. Það var aldrei spurning í morgun eða í dag þegar fórstu í leikinn að þetta var að klárast í dag? Það var mín tilfinning, sko. Við fórum bara inn í leik til að klára þetta og ekkert jafntefli. Ég hefði verið hrikalega svekktur að þeir hefði jafnað inn í einhverju hotnum á 94. Ég get alveg sagt við það að þó við hefðum farið upp. Þetta er það sem ég vildi. Fullu völlur, geðveikar aðstæður, vinna, gott lið. En rosalega yfirspenntir í byrjun? Já. 20 mínútum og þeir strákarnir lugu að mér. Það var bara í lagi með og allir í fínu syngi. Þeir voru yfirspenntir og gátu ekki neitt. Og þú var sömu slóðin? Ég var rólegur þangað til á svona 70-50 þannig þá bara bullaði allt í systeminu sko. Hvernig er tilfinningin að vera Pepsi-deildar þjálfari nú? Já, það er bara frábært og að vera þjálfari Leiknis er stórkostlegt. Ég er svo mikið sem að fer í gegnum hausinn á mér og það sem er búið að gera hérna er bara bóla rosalega með Steini Gísla og allt sem hann gerði og ég veit hann er þarna með okkur og Gunni Hauks og þetta lið maður til svo miklu vinnirar. Fyrir utan náttúrulega Dodda og formanninn og þetta er bara snillingar og þau eiga þetta svo skilið. Og að tveir heimastráka þú og Davíð Snorri komið og klára þetta endilega? Já, Davíð er náttúrulega snillingur sko. Þetta er bara frábært samstarf og það verið þvílík forréttind að vinna með honum og Ari sjúkara þegar allt þetta teimi, þetta eru snillingar. Fólk áttar sig ekki á því hvað þetta eru mjög snillingar. Sko. Eitthvað erindi að stelt? Já. Við erum búin að vinna fyrir því og við verðum náttúrulega alltaf underdogs og greiði FA og KR og Valur þessi lið þegar þeir koma hérna. Þeir eru alltaf bara með lose-lose situation að spila við leikni. Við munum náttúrulega bara byrja að undirbúa okkur í október og við undirbúum okkur vel hvernig við nálgumst þetta. Ég geri mér alveg grein fyrir þetta að vera töff, en þetta verður líka hrikalega gaman og ég ætlast til þess að samfélagið og félagsmenn Leiknis og allir njóti þess og taki þátt í þess að líf og sál því að það eru þau sem hafa byggt upp hennar klúbina. Markmiðurinn er ekki náð, það er bikar í boði? Bikar í boði, ekki spurning og við ætlum að sjálfsögða að ná honum strákunum fyrst gaman að fá bikar, að fagna með bikar og þeir ætla að ná því 20. september. Það er ekki snemma heim í kvöld bara og ekkit stjam? Ekki séns, það verður bara líf og fjör í kvöld. Það má allt í kvöld? Það má allt í kvöld heldur betur með. Við erum búin að vera helviti harði við á síðustu 12 mánuði og við með að sleppa sér í dag. Má fara yfir strikið eins og að gert þeirra Reykjavíkur með slitilinn komið fyrir? Það er búið að setja ykkur virkiringu sá ég í kringum sundlina, ég komast ekki inn, þeir fara bara í 11 ána, synda þar, mjög gúta sjálfsög. Þú sjálfur þjálfari í Pepsi deildinni, versus fyrstu deildinni, þú tættu þjálfari í það, verður jakkafötum næst? Ef við erum í tæki fyrir að vinna deildina 20. þá ætli að vera í jakkafötum, jafnvel smoking eða eitthvað fallegt. Takk. Það er til að mjögjum með sæti í Pepsi deildin Sindri, hvernig hefur aðstöðið þetta? Takk að kella fyrir, þetta var æðislegt. Smá skrekkur í okkur í byrjun, fyrstu 20-25 kannski. Svo leið og markið kom, það var þetta aldrei spurning. Eitthvað rættir um að glúra þessu? Nei!
Ekki eina sekundu. Við vorum með þetta allan tímann. Markahæsti leikmaður liðsins í sumar, þú bjóstu ekki við því í vor þegar bjóstu inn í móti að þú verið að fara að skora mörki? Nei, ég átti ekki einu sinni vona að spila þessa stöðu sem ég að spila í, en það bara ánægilegt að sé að detta svona fyrir mann. Hvernig þetta sumar búið að vera? Bara þvílist ævintýri, búið að falla vel með okkur og mér. Og hérna byrjum strax að sigra Grindavík, hvað vissum við vorum að fara að gera eitthvað í þessu móti. Hvað fannst þér þegar þeir ákvað að sitja samt á bekkinn í þennan leik sem skiptir svona miklu máli? Það er engin ánægð með að vera settur á bekkinn, en þú ber bara virðingu fyrir liðið sem þjálfarinn velur, en við veitum að vonsvikinn. En það er bara rjóðs upp og koma sterkur inn, gera þetta sem maður. Það er flauta af hérna, þá kemur Pepsi lagið í hátalarkerfinu og Doddi var ána, Pepsi fána, hvernig er þessi þér vinning? Þetta er draumi líkast, þetta er geðveikt. Ég veit ekki hvað að segja. Takk fyrir. Það er bara spennum fæður. Já, þetta er bara, þetta er geðveikt sko, þetta er geðveikt. Það vissir það alveg í morgun þegar þú vorst að fara inn í daginn að þetta var að fara að gerast í kvöld. Já, já, allan tíman. Síðan bara síðasta leikur kláraðist, það vorum við alltaf bara að klára þetta hér. Það er alveg klárt. Og bara einstök gleði að sjá, það sem gleði maður mest er bara að sjá allt fólkið sem búið að leggja, alla sem vinna á sig undanfarin ár og sjá það gleðast inn í dag. Því þetta er ekki bara, þú veist, í dag, þetta er bara búið að vera núna algjör þrautaganga í mörg ár og það er það sem ég vinni gleði mest. Það er kannski verkefni sem ég hósti á þér í fyrra þegar þú kemur inn í þjálfvartum í fyrra. Já, við náttúrulega, ég og Gunni tökum við svona þarna í lok 2012 og svo förum við í þetta bara ég og Freyr eftir það og það var alltaf, við ætlum alltaf að klára þetta svona og í rauninni plani gekk. Þetta er bara besta tilfinning heima að vita að þú ert að fara að þjála liði í pepsdeildinni sumar. Þetta er bara alveg yndislegt sko, bara þeir eru búin að vinna svo fyrir strákarnir og fólki hérna, þetta er bara, þetta er fucking geðveikt sko. Það var tilfinningu fyrstu þegar hann flautar af og Pepsi-læði byrjar hérna í hjáttarakjörnum. Ég tók hann eitthvað getur Pepsi-læðinu en ég hérna bara, bara, þetta hafðist. Bara yes, við erum búin að leggja svo á okkur og þetta tókst. Það var lagilegt. Þarna verðum við. Það er komið staðfest á þetta og við erum búin að bíða eftir því og við erum búin að hungra þér að fá staðfest á þetta og það kom í kvöld og bara, þetta er geðvægt á fólki og hverfið og við hefum þetta alls skil. Á erindi, leiknir gott erindi í efstöld? Við erum alltaf búin að byggja vel og búið til grunn og nú þurfum bara að halda fram að bæta okkur. Það er alveg ljóst, við þurfum að klára þetta mót fyrst, þetta er ekki búið, það eru tvei leikir eftir og við erum fagmenn og við þurfum að klára þetta mót eins og menn. Það er að fagna hóflega í kvöld til þess að geta að klára bikarinn? Nei, við sleppum okkur alveg en svo það bara undirbúið sig. Sundlega í kvöld eða? Hvað sérðu? Sundlega ég veit ekki hvað það sé opið, það má bara fara að það er opið. Þér hafum ekki með sæti í fjölsýndeldinni, hvernig er tilfinningin? Takk hella, þetta er ólýsanlega tilfinning, maður er búinn að stefna þessu langa tíma á, þetta er bara, þetta er yndislegt. Það verður trú á þess að mótið verða að byrja að þið getið gert þetta? Já, ég meina, ég er búinn að æfa með þessum drengjum svona svo lengi sko, ég veit alveg hvað ég geta og ég hef alltaf trú að við getum tekið. Þetta verður vandræða stemningin í kvöld, það verður fagnað lengi. Já, ég býst í því. Það er bara svo mikið gott fólk í kringum þetta félaga sem á þetta bara skilið og ég er bara mjög ánægð með að við gáum þetta. Þú verður alltaf verið að fá áhuga frá öðrum liðum, varst alltaf ákveðin að hanga þetta áfram? Já, ég er bara, mér fannst því svona skulda félaginn á þetta, mér langaði að komast í úrvalsdeildina með þessi félagi og núna er það komið og húst, nú fögnum við þessu bara. Já, ég var ekki búin að taka þessu. Þetta er skemmtilegt maður. Þið voruð í sund síðast þegar þið fagnuðu Reykjavíkurmeistaratitil í fyrra. Þetta er nætusund, verður það í kvöld? Nei, kannski ekki það, það verður að toppa það, það verður að gera eitthvað. Hvað á að gera? Ég er ekki hugmynd, ég sé ekki það. Takk hérna. Thank you.
ekki klára fela. Er Sindri að vinna á...